Бу здание тугунаас сылга тутуллубута. Манна септигин иин хайаабыппыт барытын благоустройство оҥоһуллубута. Хубу эргэ пекарня бит турар мантан хааламмыта үлэ. Оттон кэнники хубу здание тутуллубута. Уонаас сылга барытын благоустройствотын иин оҥорон туох вин каналларын иин барытын оҥорбуппут. Онон так этэҥҥэ үлэлии турабыт. Туох ийэм бастаан үлэлэппитэ, оттон билигин бэйэм үлэлэтэн эрэбин. Уже как бы семейный подряд. Так киирэн онно пекарняны киирэн көрүөххэ. Биһиги холобура килиэппит доруоһуту оҥоһуллар килиэп почти. Ол бу манна аһытыы бэйэтэ бу хаалбыт олоххо онно күн аайы эбии охсон иһэллэр. Ону Наташа бу Никирэтин көрдөрөн, үөрэтэн, бу уже почти охсон тураллар, билигин тиийбэт эрэ бурдугун кини кутан биэриэҕэ манна. Бурдук хойуутун көрөҥҥүт кутаҕат кыргыттар. Өссө кыратык эбэн биэрээр дии. Вот. Наташа үчүгэй баатык Никирэтин уже почти үөрэппит. Никита билигин хлеб процеһын барытын почти уже бэйэтэ тиэстэтин охсон, хайаан уже үлэлии сылдьар бэйэтэ. Инньэ гынан отой кыргыттар маладьыастар. Ото бу Наташа биһиэхэ үлэлээбитэ уонтан тахса сыл буолла. Отой хас кэлбит үөрэнээччилэрбитин, үлэһиттэрбитин барытын пиэкэрдэрин Наташа үксүн үөрэтэлиир. Инньэ гынан Наташа вообще бу бэкээннэ арыллыаҕыттан үлэлээн отой тутаах киһибит. Дьэ көрөбүт. Бу көрдүҥ дии Никира. Аһытыын холобура бу Именно хойуутун эмиэ көрдүҥ, обязательно тестомескитин отой маннык ырастан уонна маннык илиигитинэн тутан көрө үөрэниҥ, һэ? Бу тутан көрдөххүнэ үчүгэй баай буоллубат да, бу уже дьэ олоххут буолар, килиэпкит олоҕо бу буолла. Бу мантан ыланнар кинилэр охсор тиэстэлэригэр онно бүтэлээннэр бу маннык аһатыылаах килиэби холобур оҥороллор. То универсальный оһох, хэп, военный полевой оһох буолар, хэп, туох топката, например, Маһынан да оттуохха сөп, газ да буоллун, керосин да буоллун, барытына универсально барар. Уот бардаана, например, обручнойга көһөр. 4-5 минута быһарар хлеб. Ага. При посадке 200 болар температурата. Тахсарыгар 190 болар. Онно подшипниктар үчүгэйэ диэн туох универсальный барыта УАЗик кэнэ түбэһэр, тугун раздаткатын кэнэ. Атах улгааһынын билин үлэлиир. Маннык 135 хлеб киирэр. Манна 5 форма киирэр, биир туохха. Офсайд төрдүн 5 форма, үскэ. Подшипниктара түөрт роликтаах, онтуот эргийэр. Үчүгэй. Туох үйэлээх оһох диэтибит, үлэлээн кэллибит. Туох хапрыыһа иһин суох улахан. Ол иһин киһи бэйэтэ оҕустар хайыыр простой. Бартааҥҥа тахсан үлэлээбиппит 17 сыл буолла. 17 сыл, 16 сылбытын толору үлэлээтибит уонна ити 17 сылбар үктэнэн бараммын упсанан бэкээннэнэ сабабын диэбин саппытым. Отон онно чэ бэйэтэ эмиэ ситуациялар бааллар этэ. Кабыйтан ити кыра уолум Иван Анатольевич кини саҕалаан үлэтэн эрэр бу пекарняны. Инньэ гынаммын оттон үөрэбин эрэ ийэ киһи быһыытынан бу баччалаах холобура сыра бэриллибит, үлэтэ тахсыбыт сирэ уонна уонтан тахха киһи учуокка туран үлэлии сылдьыбыта миэхэ бары учуоттаахтар этэ. Ол дьоннор холобура бу хас эрэ өттүлэрэ хааланнар тэбис-тэҥ үлэлэрин саҕалаабыттарын онтон үөрөбүн мин. Объемнара тахсан эрэр диэн көрдүм. Холобура бу мин билигин кэлэ барар сылдьабын. Объемнара тахсан эрэр уонна бу объемнарын тахсыытыгар үлэһит илии көрдүүллэр. Онон үлэһит илии кэлэннэр үлэлээннэр, үлэлэр коллективтара син биир оннун булуохтара диэн эрэнэбин. Бу биһи пекарнябытыгар бурдукпутун Усть-Кальманскай элеваторы кытта договордаахпыт. Инньэ гынан вагоннан аҕалабыт бурдукпутун. Именно бу Беляевскай бурдугу кытта үлэлии сатыыбыт. Беляевскай бурдук чэ мин холобура төрдүөн чаһыл үлэлээбит киһи бу Алтайскайга именно Беляевскай бурдук качествота ото үчүгэй. Кини туга даҕаны влажноһа даҕаны үчүгэй, подъемун да үчүгэйдик биэрэр, выпечкатыгар отой вообще үчүгэй диэммит, бу именно бурдугун үлэлээппит уонча сыл буолла. Вот уонна бу пекарня холобур арыллыбытыгар пионер мукосеятель ылбыппыт. Бу пионер отой былыргы эмиэ пиккалы били Советскай Союз саҕанааҕы. Мукопросеиватель ити өттүнэн холобура бурдукпутун постоянно маннык сиидэлэнэн туттабыт. Обязательно бурдук сиидэлэннэҕинэ уже кислород киирэр, салгын киирэр, инньэ гына хлеб пористаһыгар даҕаны, килиэп буһарыгар даҕаны эмиэ отой бэйэтэ эмиэ плюс биэрэр буоллаҕа дии. Үлэтигэр ону итэн ыраат түнэн көрүөххүтүн сөп, хайдах сиидэлээн түһэрин, ити өттүтүгэр сиидэлээн түһэр. Манан тиийэн көрүөххүтүн сөп. Бу манна бу. Хас биирдии кулларын барытын бурдук сиидэлээннэр. Сиидэлэммитин эрэ кэнниттэн отой бу производствоҕа туттуллар бурдук. Сиидэлэммэтэх бурдук туттуллубат. Бу бурдук сеялкаҕа бэйэтигэр манна магниттардаах. Если ханнык эмит инородный туох эмит баар буоллаҕына, ол магнита иннэ тутан ылар кинини. Инньэ гынан безопасность, во-первых, бу обязательно сиидэлэннэҕинэ туттабыт бу маннык. Вот. Бу кондитерка сыах объемун халахан этэ. Биэһэнтэн тахса наименование оҥорор этибит манна биһиги холобура. Почти алтыонча наименование баар этэ. Оттон билигин бу где-то сүүрбэһис февральта нин үлэһиттэрэ тахсан үлэлиэхтээхтэр. Инньэ гынан биһи холобура бу социальнай объектары, оскуолалары, интернаттары ин бу булочканан, батонунан ин постоянно обеспечивайдыр этибит. Онтугаларын дальше салҕаан үлэлиэхтэрэ диэммин эмиэ эрэнэбин. Ону билигин бу кондитерскайга бу маннык же бу оһохтор кэлбиттэрэ. Билигин маннык эмиэ үс оһох кэлэн турар. Ону билигин саҥарданнар бу оһохторун эбии саҥарданнар дальше үлэлээннэр объемнарын эмиэ манан эмиэ таарыахтара диэн эрэнэбин ити. Онон продукция качествота үчүгэй баҕайы продукциялаахпыт, холобура туох баар барыта Мин тугум диэн натуральнай сахарынан отой туттабыт, заменительнайын отой туттубаппын мин. Киһи доруобуйата именно астан буоллаҕа дии. Итиннэ гынаммын продукцияны отой көрө сатыыбын. Именно суруйуотун. Ол иһин холобура ити бурдук да буоллун, бу арыы да буоллун, маргарин да буоллун, туох баар тугу барытын, сахар да буоллун, натуральный продуктанан үксүн оҥоро сатыыбыт. Инньэ гынан, конечно, продукты билигин тыыры турарынан сибээстэн арыы сыаната эмиэ таҕыстаҕа дии. Оу. Туох договор кэллилэр? Хлебка. А, да? А, хорошо. А, ханта кэллигитий? С нам сабда. Именно откуда приехали? У нас мы откроем сейчас семейное кафе. А, где? Ага, кафе арена рядта. Ага, и хотим этот кондитерку именно. И именно кондитерку. Вот как раз сейчас только что я, вот вы попали в тот период, когда к нам гости приехали НВК. Кондитерскую мы, скорее всего, открывать будем числа с 20-го. 20 20 февраля а, вот планируем. Есть? Прайс. прайс есть у нас, прайс по телефону вашему, если вы оставите, я могу прайс отправить а, вам. Хорошо. Хорошо? Оставлю, хорошо. А, ну хорошо. Будем работать. Вы тут тоже новый, да, работник? Да, это там. ИП недавно открыли? Да. А, ну, я смотрю, потому что нам как-то предприниматель вроде бы так-то знаю, я смотрю новое лицо. Ну вот, пекарней будет заниматься непосредственно Иван Анатольевич. Познакомьтесь, новый. У него кафетерий будет. Такая. Как кафетерий называется? Happy Land. Happy Land? А, ну, я читала рекламу вашу. Очень приятно. Как вас зовут-то? Юра. Юра. Елена Ивановна? Нам сахта. Иван Анатольевич. А, ну, будем знакомы, будем ждать вас. Запишите, да, мой номер. Да, я запишу, спасибо. Хасыда төрт жастан хаалыбыт. Хасыда төрт жастан кэлэ хаалыбыт. Онна то бу баччаларга уже бүтэбит. Хаамай хаабыта дэгитете уон иккиин диэки бүтэбит. Пекарня вообще итии баҕайы туох наар ууннан сылдьабыт, уһэбит. Маннык буһабыт аҕай. Постоянно маннык оһоххо турдаххына иппитии буолар. Ол иһин олох кэтэһэр кэммитигэр киирэммит уу иһэбит. Уу иһэ такка-такка манна килиэп хайыбыт, таһаарабыт, онтон угабыт, сразу формалыыбыт. Маннык барыта расстойкаҕа дьаарыстаныллар, формаланан баран манна онно формаҕа таһааран бараммыт манна оһоххо угабыт. Билигин техникаларын көрүнүөхтэрин наада. Техника барыта этимииттэн хаалбыт техника дьаллар кинилэргэ. Иннинэн техника оттон иһин биир алдьанар элбэх буолла дии. Ону көрүнүөхтэрин наада. Уонна администрация өттүттэн, бу управление сельского хозяйства өттүттэн эмиэ өйөбүл баар буолуон наада. Бу хлеб доставкатыгар, хлеб бурдук кэлээһинигэр, Уонна какая-то часть затраты уокка, газка, уот газ наһаа ыары турар. Ый аайы почти биллэ турар диэххэ сөп билигин бензин наһаа ыараата. Итиннэ гынан продукция сыаната эмиэ тахса турар. Ону учуоттааннар хайдах эрэ дотация, субсидирование көрүөхтэрэ диэмин эрэнэбин. Ото уол ити билигин социальный проегынан киирсиэхтээх. Социальный өттүнэн ол онно киирэн ото ити проегын защиталаан бэйэлэрэ бэйэтинэн ИП арынан үлэлиэхтээх. Пекарня дигинен партизан хлеба диэн уже бээтин брендин ылбыт туох биһи логотиптаахпыт специальный именно хлеб партизанский диэн эмиэ ол логотибы конкурска ыытаммыт логотип оҥоттороммут логотип ылбыппыт инньэ гынан бу брендовый хлеб бээтэ уонна технологията урукку Советский Союз технологиятын тутталлар ити холобура көрдүгүт ити аһатыы оҥороллор ити аһатыылаах килиэп оҥороллор кинилэр конечно үлэлээх оҕус буолар гынан баран производство наһаа үлэлээх онтон саһыллыбакка чэти уол токкуйданан баран бэйэлэрэ отой осознанно үлэлиибит диэн семейный ылыммыттарыттан онтон астынабын мин. Онотон гемма тугун знагын элбэх знак ылбыт пекарня бу. Элбэх паай конкурстарга бастакы миэстэлэри ылан, лауреат буолан, уонна саамай улахан биир ситиһиибит Госдумаҕа баран тура сылдьыппыт. Госдума эмиэ конкурсунан бу торгово-промышленнай палата нөҥүө кииссэммит, конкурска ыытаммыт, ол онно кыайаммыт, онно баран биир продукциябыт выставкаҕа турбутуттан киэн туттабыт. Именно бу хлеб партизанский диэн Бу кини аата онно баран ааттаныллыбыта. Онон бу үлэлээбит сылларбыт ороттон бартыһаан иһин суола-ииһэ килиэбэ иһин хааллаҕа дии. Билин хамаатта барыахтаах хлеб хлеб. Ага, свежий итии хлеб. Бу маннык сразу утратный итиитинэн таскайдыыбыт. Онно маннык гына тиэнэбит. Те күҥҥэ билигин 504 хлеби оҥоробут конкретно. Онтон пока улаатынарбакка сылдьабын. Үлэһит да диэн ыарахан, дьонум эстээр куттанабын. А так Намҥа бээтир тиэрдэбин, север де мааһыҥы бүтэһик мааһыным север, Нива, Туяра, Дэлэй, ити Намҥа Алаас, Эконом диэн мааһыннарга сылдьабын. Онтон атын мааһыннар эмиэ конечно ыйытлаһалар дааны пока возможно суох, улаатынары кыам суох. Обороппун дьонум эчэйэлэхтэр диэн хайыыбын харыстыыбын. Ол иһин пока түөттүү оборотор оҕоробут. А так сарсыардаттан уһуктааттаан оттон аҕыс аарын диэкиттэн пигардинабыр тиийэбин. Онно туохпун хомустаахпын илдьэбин бастаан. Хомустаах туохтарын маҕаһыннарын. Оттон бартыһааммар икки маҕаһыннаахпыт. Уонна Хамааттабар туохтаахпын, икки маҕаһын баар. Никольскайы биэрэбин, биир маҕаһыннаахтар Никольскайга. Онно Хамааттаах закрытай туохтаахпын, интернаттаахпын, онно школа баар. Онно Намҥа бээтиэр социальнай объегым туох баар. Нам былаһата баар, Онно Хомустаахха эмиэ былаһа эмиэ илдьэбин. Тоҕо диэн лежачий стационардаахтар. Дьоннорун аһаталлар, столовкалаахтар. Онно таскайдыыбын. Школа саха-французская. Хас күн буоллар? Дороба. Звезда болдум. Оннук үлэ дьол. Дьоллоох буолаары үлэлиибит эрэ. Хас күн буолар маннык. Расчеттан бээлэри көрөннөр хакастылар. Чэчэладык. Оҕо артыкпыттан билэбин бу. Пекарня үлэтэ хайдаҕын. Тоҕо диэн үөһэ бүлүүгэ мамам директордаан олорбута хлеб пекарняда. Бастаан кыра пекарняттан хаалаабыт, оттон улуус киинигэр полностью директор буолбута. Считай, 36 деревня барыта кини подчинениетигэр киирэр этэ. Үөһэ били пекарнята бэйэтэ эмиэ улахан пекарнята. Онно оҕо сыртахпына өйдүүбүн. Манзалига курдук олох маннык уочараттаан турар буолаллар этэ. Ону били хлеб ахсаана тиийбэт быһылаах биир киһиэхэ биир эрэ бухааҥканы биэрэллэр этэ. О хааны өйдүүрбүнэн Эп сайыҥҥы биримэ били от иин бириэмэтэ хааланарыгар быһылаах. Ол иһин олох семьянан барытынан кэлэллэр этэ. Били биир киһи биир лиигэ биир бухааҥканы биэрэр буоланнар олох биэс киһилэ ол семьяны барытынан кэлэн уочараттаан туран ылаллар этэ оннук били элбэх хлеби ылаары. Ол иһин пекарня үлэтин оттон кыра ааспыттан билэбин. Хайдах туох процеһын үлэтин Конечно, чэпчэки үлэ батах диибин. Ыарахан үлэ. Хайдах да гыммытын үрдүнэн, тем более дьоҥҥо ас астыыр диэн эбэһээтинэ иһин биир гигиенаны иһин тугун барытын көрүнүөххүн наада, качествоан. Мээнэ оттон бизнес эрэ диэн батах бу. Конкретно туох бу. Дьоҥҥо дьон аһыыр аһа буолла. Ол иһин туох санитарнай условиен олох көрүнээһинэ сүрдээх буолар, ответственноһын эмиэ сүрдээх. Дарабаларын. Үчүгэй Бүгүн арый хойутаатыбыт. Бу манна полкалааппыт. Бу сылдьар Бу итии хлеб пока пакеттаммат. Аха, блин, рис сойбутун кэннэ пакеттыахтара. Үтүөрдүн хлеб кэллэ, 2000 ровно. Ага, все, все, Ага, до свидания. Күҥҥэ хаһыат ылабыт, онно буолана тоҥорон биһэбит, буорту буолбатын гына. Потом буолана киллэрэ киллэрэ онно сибиһэйдии сирбит. Үчүгэй баҕайы, сымнаҕас иһит. Партизан хлеба, да? Артыһан килиэбэ баар да? Улахан. Уонна сымнаҕас Партизан хлебын наһаа сөбүлүүбүн, күүтэбин. Это правда хороҕор асты асты киһилэриттэн буолуо тохтуур. Онтон сөбүлүүбүн. Партизан. Аҕам аҕата чисто немец этэ. Били Хэрии хаанынан хаана короче били ссылканан Казахстаҥҥа ыыта эспитэтилэр. Аҕам өлүүн Казахстаҥҥа төрөөбүтэ. Город Тисказган диэн. Туох ийэбин кытта Тиксиигэ билсиспиттэрэ. Аҕам ийэтэ Беларуска туохха билсиппит этилэр Казахстаҥҥа эһээбин кытта. Эһээбин туох диэхпин оттон көрбөтөөм эһээбин. Эбээбин баас көрбүтүм 15 сааспар дылы сыл аайы баран сайылыыр этибит. Аннарадах туох город Тисказаган диэн фрукты овощи диэн ол иһин сибиэһэйгэ онно үөрэнэ аалым манна кэлэн маны сиэбэт тулаабытым. Туох эбээбит даачата, конечно, барыта туох огород буолла этэ. Кини ону оҕо сыдьаарын клубника иһин уоран сиир этибит эбээбититтэн. Ону крапиванан сысса сыдьаарын таһыйар этэ өйдүүрбүнэн. Онно били оҕо сыдьаарын туун үөммүт буоллар билбэтим. Били арбузный полялар бааллар бу. Ону хоруйан тиэман били тэбилиби ол арбузтары үөммүт элбээбэт быһылаах. Ол иһин охранниктар ол гэнэйдилэр этэ биһитин тоҕо олох сүүркэлээн мэликтээн. А так мин бэйэм үөһэ бүлүү төрөөбүтүм туох үөһэ бүлүү бэйэтэ. Тохсус кылааска онно үөрэммитим. Оттон куоракка көспүппүт. Ийэм төрдүтэ Үөдэйгэ улааппыта. Оттон Үөһээ Бүлүүгэ көһөн барбыт этилэр. Папа ставит килиэбэ бу. Үчүгэй да папа килиэбэ? Көрөр Настенька бу, эһээ Толя бу. Папа майгынныыр да? Папа эһээ майгынныыр да? Вот дедушка Толя. Эбит Анатолий Готлибович бэйэтэ майгытынан наспай киһитэ. Оҕомсох бөҕө, той сиэннэрин илиилэригэр өрө тута сылдьар киһи буолуо этэ баар эбитэ буоллар, уонна оҕолоругар үчүгэй басыһаннаах этэ. Улаханнык бу кыҥкыйданан, чахаһытаан, ыһытаан оҕолорун иин отой инник мөҕөр иин диэни билбэт этэ. Спокойно баата хайыр этэ. Уонна бэйэтэ сварщик этэ. Ол сварщик быһыытынан отой били уруккуларга этэллэринэн 100 000 шоптан биир-икки шоба холобур кинини даже высоковольтный диэн ити уулаах тугу сваркалыы туран оннук биир-икки эрэ шоба уута барар киһи оннук сваркалыыр үчүгдүк сваркалыыр этэ. Онто ити Ванькатын кини сварка үөрэппитэ. Ити Ванькаттан кини ылынан сваркаҕа үөрэммитэ уонна оттон эһэлэриттэн кинилэр бу аҕаларыттан бу кыс эһэтиттэн ылбыт туохтара диэн техникаҕа той кыра эрдэхтэриттэн оҕолорун сыһартаабыта. Гришам холобура үһүскэ үөрэнэ сылдьан үһүс кылаас оҕото биһигини Урал матасыкылынан ыраах кый ойуурга сугуната дьирэт. Оннук чыбастыгыттан отой техника сыһаран оҕолор техникаҕа төһүчөйдөр. Ол иһин Ваня холобур бэйэтэ пекарнятын оборудованиета буоллун, массыыналара буоллуннар, барытын бэйэлэрэ көрөллөр, бэйэлэрэ истэллэр, барытын бэйэлэрэ ити ремоннуллар. Айылҕаны кытта элбэхтик алтыспыт киһи. Бултуурун, балыктыырын сөбүлүүр этэ. Онтон оннукча олох араастар охсуулара баар буоллаҕа дии. Онон оннукча кини эрдэ бараахтаабыта. Бу эһэни кытта Аннушка. Аннушка эһэлиин сылдьаллар бу. Вот. Бу тетя Катя дии. Көрүй. Үөрэҕин бүтэрэн бу диплом ылан баран турар. Ой, тохтоор Викушка, эдьиэй Катюша арыйда. Мин кэпсэтиэхпитчи. Hi, James. Привет, доча. Привет. Здорово. Во, эдьиэй Катя дии. Привет. Джеймс. Настенька уже Настя. Красавица, привет. Привет тебе. Дядя Ваня дочка. Ваша, your, your niece, дядя Ваня's daughter. Настенька. Привет. Привет, привет. Это вот мой зять, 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 Джеймса көрдөрө күтүөтү. Привет. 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 Сахатын сирин кэрэ сылдьыбытын ахтар дуу, Джеймс? Do you miss Якутия? so much. Очень скучаю, говорит. So much. А, вот. Tell Kate all the time. Wish we didn't come back. Өссө кэлиэн баҕарар дуу, аха эригэр? Баҕарар аха. Миэхэ постоянно этэр онно хаалбыппыт буолар үчүгэй буолуо этэ диир. Барыаҕым баҕарар. Аа, те Постоянно миэхэ этэр этэр диэн саҥарда. Это этэбин дии мин манна көһөн кэлиҥ дии хатыыбын дии саха сиригэр наһаа үчүгэй дии манна биһиэхэ. Кэлиэ этэ буоллаа дии. Mom said she's been saying for years uh, for, for you guys to move in there uh, to Yakutia. Uh, Kate, uh, Good. the, the kids and Kate prefer to be here, uh, but wherever, as long as I'm with them. Uh, um, Катюшаҕа уонна оҕолорго манна үчүгэй диир, а так, конечно, ханна баралларыгар онно мин эмиэ барыам этэ диир. Аа, ну, баҕар эһиги бириэмэтэ кэллэҕинэ кэл сөбүлэнэн кэлиэххит ба. Оҕолор этэҥҥэ улааттахтарына. Көстөн иһиэ буоллаа. Hi, baby. Привет. Ачы кору-кору. Пулле, пулле. Бу дьобойуҥ. Джеймс ти. Убайыҥ олорор. Это Джеймс. Джеймс и Настенька похожи взглядом. Your eyes kind of look alike. Аа, эн курдук көрөр дииллэр диэтин Настенька. Давай. Пока. Давай, целую вас. Очукору, щукору, пулле, пулле. Чэ, покаларыҥ, чэ, батык. Пока. Пока де. Ач, араран кэбистэ буолбатта дьиибит. Вот эти улахан кыыһым Америкаҕа барбыта уже быйыл 17 сылыгар барда. Ата кыыл буолан олорбута быйыл 15 сылларын ыллылар ити. Ото хаҕына ЕГУга по обмену студентов иностранный язык үөрэнэ дьибитэ именно английскайга. Английскай тылга киирбитэ. Ой, аҕуһан сэттэ баллаах почти ол аҕана кыайан киирбэккэ платная киирбитэ кыым. Ол аҕана били сертификатынан наһаа киирэллэр этэ дии. Инньэ гынан оннукка кыайан хапсыбакка гынан баран платныйга киирэн баран бастакы семестрин бүтэрэн баран икки семестргеттэн иһин бесплатная көспүтэ. Үөрэҕэр отой үчүгэй этэ. Инньэ онтон билигин онно иккиһиэннээхпин ити. Иккилии буола-буола кэлэн бараллар этэ, онтон бу кэнники ити санкциябыт, иин оннук маннык ити политическай тугунан хибэстэн кыайан кэлбэтэхтэр отой ыраатта. Кыыс бэйэтэ туу бүтэрбитэ. Оттон биһигинэн эттэххэ инспектор страховой компания үлэлиир кыыс. Менеджер кэнэн бүтэрбитэ. Улахан компания үлэлиир. Кини Америкаҕа иккис миэстэлээх улахан компания үлэлиир. Күтүөт буоллаҕына бу икки сыл, икки сыллара буолла. Оттон били мин сырыттаҕым арайы наары тэбинэ күтүөт наһаа үлэһит уол. Манна кэлэн онтон ол ити уоппускаларыгар үс ыйга кэлэ сылдьыбыттаахтар. Ол кэлэн баран ото иитиилэрэ даҕаны конечно атын уонна менталитеттара да атын гынан баран биһиги олохпутугар саас кэлэн бараннар наһаа бастаан соһуйбута. Онтон кэнники үөрэнэн баран килиэп таспыт онно. Хайдах маннык үлэлээбэккэ олоруохпунуй, эбэһээт үлэлиэхтээхпин, тем более семьябын илдьэ кэллим, индиганы үлэлээммит биһиин бириэхэ кылааппытын киллэриэхтээхпит, хайдах эһэр аскытын аһаан сиэн таҥна олоруохпутуй диэн күүһүнэ үлэлии тахсыбыта. Иннигэнэн үс ый килиэп таспыт онно кэлээдьэн. Ону бу Саха сиригэр маай апрель бүтүүтэ маайга кэлбиттэрэ. Ону мин этэн күтүөккэ эттэҕим дии. Араас Саха сиригэр кэлбит буоллаххына Саха сирин олоҕун билиэхтээххин, көрүөхтээххин диэн. Ити ол аҕана Иннокентий баар этэ. Иннокентий кытта кэпсэтэн, Андрианна кытта кэпсэтэн үөһэ базаҕа ыыппытым сылгыһыттарга. Онно базаҕа тахсан дьэ ити мас түрүлүөпкэлэһэн, отой тэбис-тэҥҥэ сылдьыһан астынан ахан киирбитэ отой. Мудукка бултуу бараадьыбыта дьол онно үйэтигэр сааны туппатах киһи аан бастаан дьол уон иккилээх саанын ытан боруоста үөрэн ахан кэлбитэ. Түөрт оҕолоохпун диэбитин улахан уолум ити Гриша биһигини кытта куракка үлэлээдьэр. Биһиэхэ мааҥы билин снабжениенан уонна бу бэкэннэҕэ туох наада буоллаҕына эмиэ кини ылан ыыталы олорор. Бэйэтэ үс оҕолоох, кэргэнэ Аня, Аня отой медицинаҕа үлэлээбитэ, медсестраны үлэлээбитэ, отой ыраатта үрбэттэн тахса үлэлээтэ. Кыыһым Аням бэйэтэ СВФУну бүтэрбитэ. СВФУ кэнниттэн магистратураны эмиэ бүтэрбитэ. Бэйэтэ химик кини дьигинэ. Химик, химигынан оттон үлэтин улаханнык базаларга баран үлэлээбэппин, онно хайдахтык кэнни дьиэппин диэн бэйэтэ туонкай баҕайына туралаах киһи. Инньэ гынан туохха хотостарга киирэн онно үлэлии сылдьыбыта. Онтон ити куоракка маҕаһыын арынаммыт маркетка билигин кэлэн онно заведующайдыы сылдьар. Та былырыын онно кыра кыыһым хаҥа ыал буолбута. Сүүрбэ биэһин туолан баран Евгений күтүөтүм эмиэ үчүгэй баҕайы Мархаттан ити Саха сиригэр куоракка төрөөбүт оҕо. Дьонноро Мархаҕа олорбут оҕолор. Логистиканы үлэлиир, бэйэтэ эмиэ СВФУну үөрэҕи бүтэрбит, механик үөрэҕин бүтэрбитэ гынан баран билигин логистиктыы сылдьар ити Додоҕа пиццаҕа. Дьиэ тутта сылдьабыт икки этээстээх ол диэкинэн гааһым иһин былырыын киирбитэ, оттон быйыл иһитэрэ тутуллуохтаах. А так пока ийэм дьиэтигэр баарбын. Бу ийэм дьиэтэ. Оннук. Киирэбит да. Эй, все, успокойся. Иди сюда. Звоногу бу дьиэ охраннига диэххэ сөп. Ким кэлэрин, ким тахсарын барытын биллэрэ сылдьар. Онон үчүгэй. Так, ыалдьыттыы киириэххэ. Привет, доча. Иди сюда. Че, как дома? Рисуешь, да, сидишь? Сейчас папа разденется. Все, на сегодня папа отработал. Момент возьмем, пойдем. Ну, на. Красивый тебя стал, да? Красиво нарисовала. Тесто будем мешать. На, Пошли, тесто мешать. Кыыһым алаадьы ыйытласпыт араатта, астыахха диэн. Бүгүн алаадьыбытын астыахпыт. Маамабыт пока былаһаа сытар бириэмэтигэр бэйэбит манна хозяйничайдыы сылдьабыт. Аспыт астарын хайаан Ас да туох да буоллун, постоянно биир маамабыт да баар буоллаҕына, папа, я кушать хочу, оннук. Онно бэйэм таскайданабын барытыгар, десакка онно манна. Туох, так кэтэһиллибит оҕо, чиэһин этэбин. Тем более, бэйэм возраһым иһин баар буолла, ол иһин кыра оҕонон наоборот эдэрбэр түстүм быһалаах. Кыра оҕону уже көрбөтөх тараатта. А так туох төрүүрүгэр иһин природах участвовал. Ох, бараммын медцентрга төрөөбүтэ. Ол кыыһым тахсыбытыгар ох билэр курдук этим. Ох, хаһатаабытынан тахсыбыта ону били түөрт аҥаар киилэлээх этэ. Онор улахан кыыс этэ. Ону диибэр биэрээспиттэр, онно барбара ааллылар, тарҕана ааллылар. Миин умна эслэр оҕолорун кытта. Оттон сотору буолумман чаас аҕаар буолуммун бырааспыт хааман иһэрин хайа да хүбүс манна да бааргыт что ли билиин ыытыам диэн ман кэлэн мааттын оҕолону дьэ барбыттара. Оннук. Эдэр мииттэн намного. 9 сыл разницалаахпыт. Амма кыраһаабысата дьэдьэн амтаннаах уостаах диибин. Ол иһин ити Амма. Оннук бисиһэрбэр икки улахан кыыс бастыга оонньуурун киэнэтэ. Мин уоллаатым. Онно бу вообще оҕобут. Та биир сүөһүлээхпит. Дьоҥҥо ииттэрэ сылдьабыт биир сүөһү. Туох былырыын төрөөбүтэ. Онтуохпут идэһэ буолуо. Онно чэ икки биэлээтим, онтуом биири үһүппүтэ. Биир биэм хаалбыта. Эмиэ туох аймахтарбар баар, убайбар. Кини үөрүгэр сылдьар. Онтуом ол хылаайа төрүүр. Практически тоһорох сылларга түһэрэн кэбиһэллэр, хайыылар то проблема иһин биир баар сылгы киэнэ диэн. Онно бүтэһик бириэмэ эмтиир буоллулар дии. Шелкопряд. Ону эмтиир буоланнар үөһэ төрөөһүн мөлтөөбүт. Убаһа төрөөһүнэ, а так быйыл аллара үчүгэй этэ, былырыын олох мөлтөх этэ. Былырыын аллараа да уһуга этэ, ол иһин былырыын убаһа ыһыната ынырык ыарыһыкта дии. Оннук деревня олоҕо биһиэхэ боростуой. Онно городу улаханнык жейтейдим, не тянет, чиэһин эттэххинэ туох деревня олоҕун ордорор буоллун, спокойнай. Хайа Ваня, алаадьы буста да? Аа, быһан. Аха, чайдыхпыт. Хата пышный шева буолбут, кыыс мэһэйбитэ биллэр эбит. Мана сол. Алаадьы мотой күннэри сүрдүк көстүбүт. Чуба тахсыбытча. Сойуту урукка. Алаадьытын хөбүлүөр. Алаадьы наһаа чүй буолбут. Оо. Банка алаадьыттан аан бастакы боруобалааһын. Бээтилиитинэн атаанан охсубут тыаһынан барбыт алаадьылар. Минньиэс баайбыт.